fell-awen, wid i ɣ-iḥemmlen. Aql-aɣ tura d-neffeɣ i lxedma. Donc, nenna-yas nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ i la nouvelle, enfin, le nouveau village-agi zedɣeɣ akka, dagi di Fransa. Iya. Donc, ata, d taddart paisible, akken qqaren. Tranquille kan, tranquille kan. Taddart tamelḥant. Llan wid yesɛan akraren, llan wid yesɛan tiyuzaḍ, llan wid yesɛan iyuzaḍ. Kul yiwen amek, d acu. Lmal ameqqran ur cukkeɣ ara, jamais, jamais walaɣ dagi lmal ameqqran. Xaṭer dagi lmal ameqqran ur seɛɛun ara s xemsa neɣ setta, seɛɛun, c'est des centaines i seɛɛun lmal ameqqran. Donc, akka tettwalim, d adfel. Imleḥ. Atta. Acu yeswehmen ay atmaten? Muqlet tura ixxamen-agi irkelli tettwalim. Tettwalim-ten akk ixxamen-agi. Ad s-tiniḍ ur ttwazedɣen ara. Ukad nekkni ad d-tafeḍ akk timɣarin akk, ccɣel les caméras dagi. Yerna xeẓret ay atmaten, kul axxam yesɛa la boîte aux lettres-ines. Ur teẓreḍ afaktur, ur teẓreḍ mi d-yewweḍ lkuri ad k-t-id-yawi. Ma tesɛa, ma yella recommandé, ad k-d-yeǧǧ lkaɣeḍ ad truḥeḍ ad t-id-tawiḍ. Yeɛni ulac akk tinna, awi-d ad s-tefk a Ɛebderreḥman. Wellah ma fkiɣ-as-tt i wihin, tabrat-a. Ma la convocation iǧadarmiyen ad d-ẓedmen akk. Awi-d, awi-d ad s-tt-fkeɣ, awi-d ad s-tt-awiɣ. Ha, atan dihin, atan i lexla, atan yeksa. A yemma, a yemma, a Leqbayel. Ma d lmanda, leɛmer ẓriɣ waqila ulac-it. Acḥal agi ur t-nwala ara. A yemma, ugad ma ad yerbeḥ. Xam iqewqawen. Iwi, muqlet ay atmaten, acḥal yecbeḥ. Voilà, aql-aɣ di taddart. Taddart-agi qqaren-as Viruy. Aql-i di Viruy. Non, tu restes ici, Lisa. Ça va ? Tu viens nous chercher en bas de la rue. Allez, on y va. Mais c'est pas tout de suite, je te le dirai. Oui. Lulu, comment on va dire ? Voilà, di Rebbi, atmaten, acu iɛejben dagi, tebɣaḍ ad taɣeḍ axxam, ad tafeḍ axxam à vendre, ad tessiwleḍ ɣer numéro-inna, l'agence. Ad taɣeḍ axxam normal. Ulac akk le cadastre, le notaire, akken akk tura. L'agence-nni ad k-ixedmen kullec. Ad k-d-fken tisura, ad k-id-vizitin deux, trois fois, ad k-fken un délai ccher, ma ur k-yeɛǧib ara asen tisura, ad k-d-rren iṣurdiyen-ik, ma yebbuci-yak ṛṛubini, siwel i l'assurance, ad k-d-ceggɛen aplombier. Ma tesɛiḍ un sinistre neɣ acu kif kif. Yeɛni, la facilité, wigi xeddmen d ṣṣeḥ i lɛibad. Hna xeddmen akk i lǧiban-nsen. Rḥem baba-k. Piston, ayen, ssiɛqa. Poteau n trisiti daxel n uxxam. Msakit. 20 ans yettwakkes ara. C'est grave. Parce que ur zmiren ara, c'est cher. C'est tout. Ah. Chut, barka. Barka. Viens. Viens, viens. Allez, viens. Chut, maintenant. Ah. Allez, ici. Iyya, muqel kan, muqel. Viens ici, viens ici, viens ici. Ay, ay, ma qrib yesseɣli. Din n baba-k. Allez. Oh, tu vas commencer tmesxar-nni-k, hein. Ah, mi tennam ihi. Ah, tura, juste, xeẓẓer tura. Lukan yeɛni di tmurt, ad tzedɣeḍ akkagi di taddart, ad yili yiwen yesɛa aɛerqub akka. Ah, ya lukan ad k-id-iwali ar dinna. Ah, ya lukan ad k-id-walin déjà ṣḥab taddart-nni, ad ssiwḍen. Atan Ḥmed n Saɛid deg Iflis, yewwi aqjun, ay yerkeḍ deg wayla-k. Ad d-iẓden, ad kkseḍ-iyi nnif, kkseḍ-iyi lḥerma, terkeḍ deg wakal-iw. Ata aytmaten, d tibḥirin, d tibḥirin privé. Ruḥ ad tḥewṣeḍ, ma yella d ddellaɛ ad teččeḍ, ma d afeqqus ad teččeḍ. Ḍher yiwen ur yettnal ara lbenduq akk lmeɛna. Ma d ṭumaṭic, ma bɣa ad tekkseḍ, kkes-d. Wellah ar yiwen ma yettekkes-d. Ma teqqar-d akk lmal. Ah, ya lukan ad k-id-walin. Akka k-id-iwali bab n lexla-nni tɛeddaḍ deg wakal-is. Neɣ terkeḍ kan akka ciṭiṭuḥ. Aya. Ata wagi d abrid-ines netta. Les tracteurs-ines, tout ça. Mais nettawi-d akk iqjan, ttɛeddin akk medden, leḥḥun akk, wa yettazzal, wa ixeddem sport, wa s vélo, wa s tkeṛṛust, wa rien du tout. D ṣṣeḥ tineggura-agi, llan wid yettdipasin les bornes des limites. Nekni dihin nesɛa Aɛraben, Fransa sɛan Ijiṭaniyen-agi, kif kif-iten. Zemren ad ruḥen ad occupin un terrain, ak teqqaren akk les ordures, ak teqqaren, fkan akka. Yerna tu peux pas les faire sortir. Ah, zmireḍ ara. Ah, surtout ma yella ruḥen décembre, alamma iɛedda mars. Ah, ma iɛedda mars, tzemreḍ ad d-truḥ la police ad ten-tessufɣen, ad ten-taṭakiḍ. Autrement, walu. Wamag lḥaǧ Iṛumyen irkelli, la, vraiment, chapeau, bravo. Tezdigit akk, tranquille, ttqadaren. Mačči d lxuf i ttagaden, ah? Ttqadaren lɛibad. Ha-t-an ay atmaten tura. Afus-iw dayen iqujjer. Neɛya. D acu ad d-nini, ad d-nini kan, ad yili Rebbi yid-wen a Leqbayel izedɣen dinna. Wamag tura iceṭṭaḥen-nni akk yettɛeggiḍen akk dinna, ttwali-ten zeɛma zhan, ferḥen. Ah, a widak d l'euro i ixebbḍen ay atmaten, mačči d ddinar. Kan ad s-kksen l'euro-nni ad yeqqim dinna. La xeddma, la gedma. Ah, tacekkart uyefki mačči d netta, mačči d taḥanut-nsen. Tacekkart uyefki, ad tt-id-yawi ar Muḥend Ɛumer. Neɣ ar winnat. Ad tt-id-yawi ar wabɛaḍ, neɣ taqerɛet n lgaz, neɣ tabagiṭ. Ad iwali d acu d taḥya Lǧazair-agi. Armi akka, ufan-d wid ara k-ilexden msakit. Qbayel sɛan nniyat. Acu ara xedmeɣ? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Juste kan akka, xedmeɣ-d yid-wen une balade. Yerna ta iɛewweq-iyi uydi, il s'excite quand il voit comme ça un chien. Imir akk, tteffɣet akk leɛqel. Allez, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Attan taddart nniḍen dihin, attan taddart nniḍen akkin. Aql-i deg wayla n medden, normal. Jamais k-d-yini, jamais. Ad k-yini ḥbes din, ad k-yini ɣer ad d-ɛeddim sya, neɣ, axeṣṣar ay atmaten. Akka d lɛeqliya. Iwi. Aṭas n rruṭar i nesɛa, aṭas. Ahat ad nrekipiri yiwwas. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ad teslim akk i Leqbayel msakit ixeddmen la chaîne ar tqerɛet n lgaz. Leqbayel ixeddmen la chaîne s lpiston, tabagiṭ n weɣrum. Leqbayel ixeddmen la chaîne ɣef 5 n ṣṣbeḥ ɣef tcekkart uyefki. Ad teslim akk fell-awen, ad wen-d-fkeɣ, ad wen-d-iniɣ lkuraj. Tamurt-nneɣ ur tettɛeṭṭil ara ad d-tuɣal ar ifassen-is, ad d-tuɣal ar ubrid-is, ar uxxam-is, ad tgerrzem, u ad ngerrez irkelli yid-wen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.